Azul fell-awen, azul imferǧen n terbaɛt n la JSK, azul i Leqbayel anda ma llan. I tikkelt nniḍen aql-aɣ nuɣal-d ar ɣur-wen akken ad d-nawi amaynut n terbaɛt n la JSK, wakken daɣen ad d-nmeslayet ɣef temlilit n yiḍelli d les déclarations uselway Yazid Yarican. Uqbel ad nebdu la vidéo-agi, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, ad wen-nini tanemmirt-nwen aṭas aṭas. Donc, di la vidéo-agi, ad d-nuɣalet alamma d les déclarations n Yazid Yarican après la fin du match. Donc, la JSK texser 3-2 zdat terbaɛt n l'Entente n Sṭif. Les déclarations n Yazid Yarican d imeṭṭawen i d-yettru, ma nezmer ad d-nini, zdat n la presse, parce que nenna-d akken ay atmaten imdanen-agi ttbeddilen deg yiḍ ar wass. Donc, Yazid Yarican i ɣ-d-iqqaren acḥal ayagi, Racid Azwaw yettɛawan-iyi, imudd-d tadrimt, Ǧaɛfar Ayt Mulud daɣen imudd-d tadrimt i terbaɛt n la JSK. Donc, iḍelli di zzɛaf-nni, deg ufqiɛ-nni, yenna-k netḥedda ay waḥed ad d-iruḥ ar dagi, ad d-yemmeslay zdat la presse, ad d-yini ɛawneɣ tarbaɛt n la JSK. Donc, c'est la preuve akken Racid Azwaw ur d-yefki ara tadrimt, Ǧaɛfar Ayt Mulud ur d-yefki ara tadrimt i la JSK. Sina ad d-nuɣal daɣen i wakken ad d-nehder ciṭ ɣef wayen i d-yenna ɣef les supporters de la JSK, ayen i d-yenna ɣef les actionnaires de la JSK. Donc, yenna-k les supporters de la JSK ur yettɛawanen ara. Donc, les supporters de la JSK ma ur k-ttɛawanen ara, ça veut dire ur k-bɣin ara. U ma yella ur k-bɣin ara, ça veut dire kečč i d-yimposin iman-ik di terbaɛt n la JSK. Donc, ass-nni deg waydeg teddmem les raclous, terẓam le bureau n terbaɛt n la JSK, tekcem ar daxel, ass-nni ilaq ad tassumiḍ les conséquences n wayen i d-thedreḍ uqbel d wayen i d-itteddun ɣer zdat. Mačči ass-agi d imeṭṭawen ara d-tettruḍ parce que ur tezmireḍ ara ad tejriḍ la JSK. Donc, deux fois i tdémissionniḍ, tettuɣaleḍ-d ar la JSK, ça veut dire keččini ur txeddmeḍ ara, et en même temps ur teǧǧiḍ ara win ara ixedmen di le club-agi. Parce que lukan keččini tḥemmleḍ tarbaɛt n la JSK, donc ur d-taseḍ ara même pas akken ad teṭṭfeḍ au début. U daɣen ass-agi, les déclarations i d-txedmeḍ, tepruviḍ-d akken ayen i d-neqqar acḥal n wagguren ayagi, neɣ deg useggas iɛeddan, akken keččini d aggay i k-id-yewwin ar terbaɛt n la JSK. Donc, d ayen i d-tenniḍ s yiman-ik, tenniḍ-d akken llan yimdanen promin-iyi wakken ay ɛawnen, llan les actionnaires promin-iyi wakken ay ɛawnen, ass-agi tura ggriɣ-d weḥd-i, weḥd-i ttqabaleɣ. Donc, c'est la preuve akken keččini, mačči s yiman-ik premièrement i d-tusiḍ, d abbu k-id-wwin i wakken ad tjeriḍ tarbaɛt n la JSK, wwin-k-id i wakken ad kksen l'ex-direction de la JSK. Donc, ass-agi, il faut assumer les conséquences parce que mi ara d-tiniḍ ad d-awiɣ des grands joueurs, ass-agi tura i d-tiniḍ wwiɣ-d les joueurs iwumi leḥqeɣ. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que keččini ur tezmireḍ ara ad tjeriḍ la JSK. U ma yella ur tezmireḍ ara ad tjeriḍ la JSK, mačči d lemzeyya i txeddmeḍ daxel le club-agi, donc rfed lqecc-ik truḥeḍ. C'est tout simplement. U daɣen, ayen i yeswehmen s waṭas nekkini, donc, di l'assemblée générale i d-yellan send iḍelli, Yazid Yarican yenna-yak c'est bon, nemsefham, neffeɣ-d avec des points positifs di l'assemblée générale-agi, ad d-nawi l'intérêt de la JSK. Donc, din din yekfa le match zdat l'Entente n Sṭif, yekkumaṣi diɣen yettklaci, Crif Mellal ur d-yeǧǧi ara, Crif Mellal yeǧǧa-d. Donc, yenna-k Crif Mellal yeǧǧa-d 87 milliards, nekkini ɣelḍeɣ, nniɣ-d 0 dinar. Un président de club ara d-yettmeslayen lehdur am wigi, c'est vraiment incroyable. C'est vraiment, c'est des gamins i yeṭṭfen tarbaɛt n la JSK, c'est vraiment d imdanen, ad d-akken aytmaten imdanen-agi, c'est une crèche. Parce que heddren de n'importe quoi. U daɣen, i wakken kan ad d-nesmekti Monsieur Yazid Yarican, donc pendant 3 ans n l'ex-direction de Crif Mellal, est-ce que une journée keččini tewteḍ ɣer lǧib, tekkseḍ-d 1 dinar, tefkiḍ-t-id pour la CSPA de la JSK? Imi ass-agi kečč aql-ik ad tessawaleḍ, teqqareḍ les actionnaires ilaq ad d-fken tadrimt i la JSK, ad teqqareḍ les supporters ilaq ad d-fken tadrimt i la JSK. Est-ce que keččini yella wasmi i d-tefkiḍ tadrimt i la JSK asmi telliḍ actionnaire? Jamais de la vie. Jamais teḍra u jamais ad teḍru. U ass-agi daɣen neẓra belli ur d-tefkiḍ ara tadrimt i la JSK. Lukan i d-tefkiḍ tadrimt i la JSK, tili le club-agi mačči akka ara yelḥu. Amek? Et en même temps, la plus grave chose i d-tenniḍ, ad teqqareḍ les nouveaux joueurs de la JSK ttwaxlaṣen, sɛan les avances. Pourquoi les joueurs iqdimen n la JSK i d-tewwi la direction iɛeddan ar tura ur ttwaxlaṣen ara? Mazal ttalasen akk 6, 7 wagguren, la wigad plus de 10 mois. Ça veut dire dagi txeddmem la différence. En même temps, les joueurs-nni d-tewwiḍ akken keččini, aql-ik txellṣeḍ-ten, tefkiḍ-asen les avances, ulac d acu d-ttaken sur le terrain. Lameɛna, les meilleurs joueurs qui dans la JSK ass-agi, c'est bien que les jeunes joueurs-nni de la direction iɛeddan, d widak i d-yettawin igmuḍen, d widak i ixeddmen sur le terrain, d widak i d-yettawin iswiyen. Ass-agi tura d kenwi i ten-yettbrizin, d kenwi i sen-iserrḥen i la plupart deg-sen, d kenwi i d ssebba ma yella kemmlen ruḥen wigi llan akka qqimen tura. Donc, ass-agi, ay d-ttmeslayeḍ, ay d-teqqareḍ nekkni nexdem. Tu as fait quoi? Les déplacements de la JSK ar tura ur ttwaxlaṣen ara. Les joueurs de la JSK ar tura ur ttwaxlaṣen ara. C'est bien que Mass Ɛacur Cellul, imi t-id-tewwim, tintegrim-t-id comme actionnaire de la JSK, d netta i wen-yettxelliṣen les déplacements, d netta i ixellṣen quelques salaires pour les joueurs. Donc, kunwi ulac d acu d-tewwim, ulac d acu ara d-tawim ar zdat. Acu tettraǧum i wakken ad tekkitim ad truḥem i terbaɛt n la JSK? Donc, pourquoi kunwi déjà ad tettraǧum une société nationale? Pourquoi kunwi ad tettraǧum l'aide de ddula? Acuɣer kunwi ara tettraǧum l'aide de les supporters? I kunwi acu txeddmem? Kunwi déjà vous êtes des cadavres daxel n terbaɛt n la JSK. D kunwi d le grand mal de la JSK. Ulac d acu d-tewwiḍ deg wasmi truḥeḍ ɣer la JSK. La deuxième place-agi, grâce aux joueurs i teǧǧa la direction iɛeddan, u annect-agi ẓran-t akk medden, u les joueurs-nni ass-agi d kunwi ad ten-yettbrizin, kunwi gumman ad sen-tefkem la chance i wakken ad d-tbinem, tugim i wakken ad sen-tefkem les salaires. Par contre, les joueurs i d-tawim kunwi ad ten-id-ttwaxlaṣen, tettxelliṣem-ten, neɣ ttxelliṣen-awen-ten wiyiḍ. Ass-agi tura, d kunwi i yerwin la JSK, d kunwi i d la source de problème. Donc, il suffit kan ad truḥem kunwi la JSK, ad twalim amek ara teqɛed. Llan yergazen, imi teqqareḍ ulac, ma yella win ad d-iruḥen ad yeṭṭef la JSK, ad ruḥeɣ nekkini. Ruḥ kan keččini ad twaliḍ acḥal n yergazen ara d-iruḥen. Nekkini, je vous défie keččini, en tant que président de la JSK, je vous défie les actionnaires, akken ma llan, je vous défie le CSA. Ilit d irgazen, kitit la JSK-agi, ruḥet ad twalim acḥal n yergazen ara d-iruḥen, acḥal les entrepreneurs, acḥal les sociétés n tmurt taqbaylit ara d-iruḥen ad refden la JSK-agi. Parce que ass-agi, d kunwi i iɣelqen lleɛb, d kunwi i iɣelqen tiwwura, i wakken ulac wara d-iruḥen. Je vous donne un exemple. Mass Ɛaziz Xeyyal, d yiwen n urgaz yettɛawanen la JSK. Pourquoi t-id-tintegrim ara ass-agi comme un actionnaire de la JSK? Par tout simplement, kunwi tugadem akken Ɛaziz Xeyyal ad d-iruḥ, ad yinvesti tadrimt-ines di la JSK, donc ad yuɣal actionnaire majoritaire, ad ken-iɣleb di les actions, donc les intérêts-nwen ad ruḥent. C'est pour ça i tessawalem pour une société nationale, c'est pour ça i tessawalem i wakken ad d-tekcem ddula ad ken-tɛiwen, akken toujours kunwi ad teqqimem à la tête de la JSK. U ass-agi nekkini, je préfère ma ara txedmeḍ une conférence de presse, xdem-itt-id ad d-tiniḍ la conférence-agi destinée pour les fans-inu di les pages n Facebook, parce que widak-nni k-itabaɛen kan i izemren ad k-amnen, ma yella d imdanen iḥemmlen tarbaɛt n la JSK ur k-ttamnen ara. Donc ass-agi, nekkni ur neqqar mačči d lemzeyya txeddem di la JSK-agi. Serset tisura, kitit le club-agi, llan yergazen, llan yimdanen ad d-iruḥen ad trefden le club-agi, mačči d kunwi i ilaqen ad tilim à la tête de la JSK, ulac wi d-iruḥen ar ɣur-wen, yenna-yawen ilaq ad d-truḥem kunwi bessif, d kunwi i yerẓan tawwurt le bureau n terbaɛt n la JSK, d kunwi i yeṭṭfen tisura bla lebɣi les supporters, donc ass-agi assumez les conséquences, neɣ kitit tarbaɛt n la JSK. Ur d-ttrut ara, parce que ass-agi neẓra belli imeṭṭawen-nwen d imeṭṭawen ukellex, d imeṭṭawen n tkerkas, kunwi deg-sent i d-tekkam, donc ulac wa ken-yamnen. S wakkagi ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi, nessaram-awen iḍ aseɛdi ameggaz, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, wa tlaykim la vidéo-agi, a wen-nini tanemmirt-nwen aṭas aṭas.